umbali nothina ngabafundi base-CBUT. Chomi, masisikhuphe man, ku-Friday asikwazi tu uzivalela. Kunyanisile yasi, masibethwe ngumoya sizikhuphe ke Chomi. Abahlobo bakathina baye bafika bakhwela emotweni kwahanjwa ubusuku bonke kusela utywala kutshaya kwade kwasa bayolala nabo bafana. Umbali nothina bagoduswe kwakusasa ngabafana bakwigumbi labo. Bekumandi izolo, kodwa ndithandi into yokuba sitshaye siphinde silale nabafana. Funeke siyozijonga emtholampilo, hleze kanti kumoshakele. Hayi ke ngoku, ndiyazazi eza gayi zirayithi wethu. Ndagqibela ngoku ndiyandandizala emtholampilo ngakhonto yam phayana. Kude kwasemva kwemini bencokola ngokuya emtholampilo bayovavanywa umbali nothina. Ndiyakucela thina torho, funeka soloko sizazi imeko esikuyo ebulogini bethu. Hamba nam ngomso siye emtholampilo. Zezi zinto zakwenza ugule izikhangela imeko ekhoyo. Ngeke mna zihambele. Umbali uzihambele uya emtholampilo. Kuhle okwenzileyo Mbali mntanam, kuba kaloku ezinye izifo ezifana ne-HPV zithatha iminyaka ukuziveza, kanti nge-pap smear nange-colposcopy siyakwazi ukuzifumana zisaqala zingekabi yingozi apha empilweni yakho. Ii-results kaMbali zibuyile, ugqirha ucacisela umbali kwigumbi lakhe loxilonga. Mbali uncede wakhawuleza wafika sifumanisa seyinwena ngesingumhlaza. Sizawususa nje le ndawo ngumhlaza sesilonda, wena ushiyeke usempilweni erayithi. Umbali ke uye wenziwa i-LETS kususwa isilonda eso singumhlaza, wafumana namayeza wenzela isilonda singakudlule iminyaka emininzi. Ndiyacela ungenzi umntu ebantwini bonditshata. Ewe. Thina bakwigumbi labo lokulala kuzinyanga ngoku thina esopha ngezantsi esiva neentlungu, akakwazi nokuphakama ebhedini. Thina nangoku andizova ngawe, ndiza kusemtholampilo ngokwam. Thina ufikile emtholampilo kwenziwa imivavanyo, kwafunyaniseka ukuba imeko enjongo i-HPV inwenwe yade yaphumela esibelekweni ingumhlaza. Ukuba besiyiqaphele engekanwenwi i-HPV endicebisa amanye amanyathelo, kodwa ke kunyanzelekile isibeleko sesikhuphile phambi kokuba umhlaza aye kwamanye amalungu omzimba. Loo nto ithetha ukuthi awuzokwazi uzala. Ugqirha ke uye wamhlinza uthina. Cela uhlale nam, uyilwa le nto. Iyawubonana kwelizayo sithando sakho. Umbali yena watshata wafumana nabantwana kwali uncokola nomntana wakhe uLebu malunga ngokugonywa kwe-HPV. Umbali nothina ngabafundi